Nā, ko te mea nui kē, ko te haumarutanga o ngā tauira me ngā whānau. Koirā te whakatau a Te Kura ā-Iwi o Kawerau. Tokoiti ake i te 100 tamariki, rangatahi hoki kei taua kura e ako ngātahi ana, ā, hei tā te kura, kei te tauawhi, kei te tautoko rātou i ngā tikanga hou a te kāwanatanga, ahakoa e rangirua ana ō rātou whakaaro he aha te tino ngako o ētahi o ngā tikanga nei. Anei rā a Te Ōkiwa McLean. Ahakoa te huarere hurō katoa ana ngā tamariki. PJ! Kei te kaukau koe? Otirā e whakawai nei i ngā tikanga hou a te kāwanatanga. Engari kai konei rātou, kai te mau ārai kanohi maruhā i tēnei ata. Koinei te rangi tuatahi o te tau mō te kura o Te Whata Tau o Pūtauaki, e whītiki nei ki ngā ture whakahaumaru o te mate urutā. Kai reira rā nā kaiako e mau i nā maruhā. Ko rātou kē pea te mea kai te, kai te hemanawa katoa ko nā kaiako. Ahakoa he uaua ēnei tikanga hei whai mā ngā kaiako o te kura nei, hei tā rātou ko te haumarutanga o ngā ākonga te mea nui. Ka wera a roto i te waha, ka wera hoki te kanohi. Ka wera anō ō rātou kanohi kua kore e aro mai kia e pēhea ana ō mātou kōrero. Engari ko te aroha ake ki a rātou, pēnei nā tamariki turi, nā tamariki kāpō, kāre i te kite i nā waho nā māhita e kōrero ana. Me mau kia kore koe e whiwhi i ngā i ngā moroiti, ngā germs mai wera atu. Engari, Pēnā koinei tonu te huarahi hei aukati atu i nā āhuatana i nā moroiti, i nā mate, ā, well, me mau ka tika. Tuia kua pūwerotia katoatia ngā kaiako o te kura nei, engari tērā anō ngā whakaaro o te tumuaki ki te wero i ngā tamariki. Kāre au e tino rata ki, ki tērā whaka, tērā ture. Pai ake ki ahau. Nā tau 12 neke atu, cause kua pakeke rātou, ā, kua whakai, kua whai whakaaro anō rā, ō rātou ake whakaaro e wēnā. Engari anō nā pēpē. Me te whakahau ki te kāwanatanga. Waiho mā nā, mā nā pākeke, waiho ki a rātou, nō rātou nā tamariki, Mā rātou tēnā whakatau. Kaua ma te Kāwana. Kaua ma te Kāwana. E, ki te kore e, ki te kore nā mātua e hiahia, waihohia. Waihohia. Ka kimi huarahi rā te kura ki te whakaako i a rātou tamariki. Koinā tō mātou, koirā tō mātou mahi, te whakaako tamariki. Mō tēnei wā he tākaro te mahi a ngā tamariki, Taro ake nei hoki anō ai ki te piki ki te kōtihi o te mātauranga. Te Okiwa McLean, Te Karere.